Soma Girang dan juga Bang Nopal pastinya. Mengakannya di dalam hati, rasa syukur dan simpan di mana dia akan tahu bahwa indah dan sampaikan mulia nak dipatimbangkan dari dulu. Jameh tapuak dak balik tarumo joa den bujua ko adia mamandang ame denayan loyang lapua hanyo jo isabagumam hatinan ko den bujua ko dulu denai katukan antara di hati, mungkin kini kok gitu sajalan babimbiangan antah mangamului tak kunci baru kini kata katukan adalah dalam pinangan. Mengakannya di dalam hati, rasa syukur dan simpan di mana dia akan tahu bahwa indah dan sampaikan mulia nak dipatimbangkan dari dulu. Jameh tapuak dak balik tarumo joa dan bujua ko adia mamandang ame denaikanyo loyang lapua hanyo jo isabagumam hatinan ko dan bujua ko dulu denai katukan antara di hati, mungkin kini kok gitu sajalan babimbiangan antah mangamului tak kunci baru kini kata katukan adalah dalam pinangan. Jameh tapuak dak balik tarumo joa den bujua ko adia mamandang ame denayan loyang lapua hanyo jo isabagumam hatinan ko den bujua ko dulu denai katukan antara di hati, mungkin kini kok gitu sajalan babimbiangan antah mangamului tak kunci baru kini kata katukan adialah dalam pinangan. Antah mangamului tak kunci baru kini kata katukan adialah dalam pinangan. Baik, juga telah berlalu satu lagu santai di awal jumpa menyimpan rasa.